Donc, bonjour, moi c'est Kevin Lafleur, responsable du restaurant maintenant depuis quelques années. On est au restaurant La Rougay Créole. Donc, on est situé à Grand-Baie, précisément à l'arrière du Sunset Boulevard. Donc, la nou bann pano ki pou donn zot bann lindikasion pou vinn ziska isi. E osi, nou lokalizasion sur Google, li tre efikas pou resevwar nou bann. Donk, La Rougay Créole, se enn proze ki mene par mo bann paran. Nou gagn 17 an mintnan. Zot ti anvi ouver enn restoran avek enn kwizinn kreol. E zot inn koumans sa, li gagn 17 an, dan lansienn mezon mo bann granparan. Donk, nou spesialite, se lakwizinn kreol, me osi fri de mer. Kom nou sitie a Grand-Baie, enn vilaz peser a la baz, nou ena akse a tou seki fre, bann prodwi fre, pwason, langous, krevet, krab, ourit, pwason antie. Nou ena le kapitenn, nou ena viann rouz, nou ena kouma katon, kouma pwason peroke, kouma etranze dir. Nou ena nou plato fri de mer ki enn nou bann pla for isi, kot ou gagn tou variete fri de mer, langous, krab, kamaron, krevet, pwason, ourit, e tou e griye sur la plancha, li servi avek nou ri safrane, nou sos ber lay, enn ti salad akote pou akonpagne. Isi, nou servi bann prodwi fre, inikman fre, parski nou dan enn vilaz peser, me osi nou fer letour de lil, kot nou aprovizionn nou avek bann prodwi fre. Laplipar nou bann langous, li sorti di sid de lil, a Mahebourg, kot nou ena enn lot vilaz de peser ki nou tou travay ansam pou fer viv tout un chacun. Donk, enn nou bann best sellers isi, se le curry de l'océan. Donk, le curry de l'océan, se enn melanz de fri de mer, kamaron, krab, pwason, ourit, kalamar, dan enn lasos curry ki fe avek bann zepis lokal. E donk, nou met lasos kari avek nou sos rougay an fon. E se sa ki akonpagne avek enn ri blan, bann ti kondiman kouma enn sote, toufe ziromon, satini brinzel ou satini pomdamour, e enn salad, biensir, pou akonpagne nou tou. Donk, bann lot servis ki nou ofer isi, biensir, nou ena nou servis de take away, kot bann klian kapav kontakte nou pou pas zot komann. Nou ena osi enn proze ki nou fek lanse 2024, se nou Sunset by La Rougay. Sunset by La Rougay, se enn moman magnifik kot nou aport loportinite a tout un chacun de viv lexperyans kreol sur un catamaran a moman d'un sunset. Donk, nou akey bann klian sur la plaz de Grand-Baie, kot nou fer zot enn ti cocktail de bienvenue. Apre, nou pran le larz pou al regard le sunset. Pou enn ti anekdot, pou nou louvertir, nou gran sware louvertir de Sunset by La Rougay, nou ti ena lasans gagn bann dofa e viv laplenn linn. E osi, enn lot servis ki nou propoze, se bann personn ki swet pran enn ti souvenir di restoran, se nou concept store ki se trouv a Sunset Boulevard a Grand-Baie. Dan le concept store, nou ena tou nou bann rom aranze ki an vant, nou bann zepis e bann ti souvenir de lil Moris pou seki anvi anporte avek zot enn ti bout de Moris. E nou ena osi nou sware de Valentin ki pe aprose biento. E la, nou ofer zot enn set meni, ke zot ena swa ant de mer e ter pou profit de sa moman an amoure ou a plizier, biensir. Donk, nou bann proze a venir, se le lansman d'enn tou nouvo proze, petet inik a Moris. Se kot nou donn loportinite a bann klian al lapes zot prop pwason sur enn bato avek le peser loko. E apre, seki zot rekolte, zot vinn manz li o restoran prepare par lakwizinn de La Rougay Créole. Se ke a sak fwa ki bann klian vinn isi, seki zot apresie avek nou, se le sourir, se le servis e se lakey chalereuse, le savoir-vivre à la créole e le kote familial ki nou met an ev isi a La Rougay. Donk, nou teni a remersie, biensir, tou bann dimoun ki siport nou pandan sa 17 an la, ke se swa o nivo de nou bann klian, nou bann fourniser, me osi nou bann staff ki touzour la prezan avek nou ziska mintnan. Donk, nou dir zot enn gran mersi e a tout lekip di management de La Rougay Créole ki la pou fer sak klian viv enn moman exsepsionel. Mo invit zot a vinn dekouvrir nou lakwizinn La Rougay Créole a Grand Baie. Si zot pa konn li, vinn goute. Si zot konn li, be, vinn zwenn nou pou viv enn moman exsepsionel. Bonn sans.